الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحبه ولأهل بيته ولعلماء أمته أجمعين. أما بعد، pertama mari geutanyoe tapujoe dan tabersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat Allah dan nikmat-Nya kepada geutanyoe mandum. Allah bak malam nyoe deungon izin-Nya geutanyoe ka bisa tamufakat di halaman rumah Teungku Haji Junaidi dan Umi, di mana kita mengharapkan rahmat Allah dan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan geutanyoe taperingati hari kelahiran beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selawat dan salam mari sama-sama geutanyoe memperbanyak berselawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga serta para sahabat-sahabat beliau sekalian, dan pula kepada segenap para alim ulama daripada umat Nabi yang beramal oleh mereka itu dengan ilmunya, yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian yang lôn tuan muliakan, yang terhormat kepada gurée kita bersama, Abi, Usi, dan rombongan droe nyan nyang ka lheueh geupimpin berjalannya zikir dan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang lôn tuan muliakan kepada sahibul bait, Teungku Haji Junaidi dan Bunda dan segenap keluarga, di mana malam nyoe di tempat yang mulia nyoe telah hadir tamu-tamu yang membesarkan kelahiran Nabi. Alhamdulillah, semoga Allah mengampuni segala dosa-dosa geutanyoe dan semoga kita akan mendapatkan syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam dunia dan nanti di hari akhirat. Yang lôn tuan muliakan kepada guru syekh geutanyoe, guru yang hadir, kepada kaum mak, kaum ayah sekalian, para jamaah semuanya, jamaah pengajian di Balai Pengajian Al-Akbar, yang insya Allah berkat dan insya Allah akan semakin berkembang di masa-masa yang akan datang. Alhamdulillah telah berjalan zikir dan selawat dengan seksama. Dan juga oleh Abi sendiri telah memimpin zikir, selawat, dan juga menyampaikan tausiah-tausiah, pelajaran dan nasihat kepada kita mandum di awal pertemuan. Seorang ulama besar yang bernama Syekh Hasan Basri. Beliau adalah seorang wali Allah. Tiap hari, bahkan kadang-kadang tiap malam, trok ureuëng masyarakat datang umat untuk curhat untuk meminta dan mencari solusi-solusi di dalam kehidupan sehari-hari terhadap segala persoalan yang masyarakat hadapi. Na ureueng inong jak bak Syekh Hasan Basri, nyang jak meungadu, "Wahai Syekh, pakiban cara lôn nyoe suami lôn ban that-that. Jareueng geuwoe u rumoh, óh lheueh nyan hana galak bak ibadat, lôn geudeuet sabe. Nyoe masalah nyoe lôn sabe lôn hadapi. Apa jalan keluar terhadap lôn?" Ada pula orang yang datang ke Hasan Basri, geucurhat tentang sikap peurumoh. "Peurumoh lôn nyang hana seumatéh, aneuk lôn nyang batat, keuhidupan lôn nyang seumpét, udeb nyang susah, masalah beutubi-tubi, cobaan-cobaan, apa kesalahan dan apa jalan keluar terhadap persoalan yang sedang lôn hadapi?" Nyan ban geujak meungadu lé umat bak Syekh Hasan Basri. Mamé tapike-pike, wajar takalon mantong bak masa geutanyoe. Taduek bak di sampéng Abu Ridwan Ladeh. Tiep uroe na teuk ureueng jak peugah hai, jak mita jalan, jak mita jawaban, peugah menyangkut deungon keuhidupan. Na nyang meukat han item lagoe, na nyang meubisnis tapi rugoe. Tuan duek di sampéng di Abu Bakar ini, ya, di sampéng Abu juga masyarakat datang berbagai persoalan yang dilaporkan pada Abu meminta jalan keluar. Ya, nyan kon untuk tingkat lagèe Hasan Basri. Apalagi yang seorang aulia Allah Hasan Basri, maka datang masyarakat-masyarakat untuk jak mita solusi dan jalan keluar terhadap persoalan. Maka oleh Hasan Basri geubri solusi, geubri jalan keluar dari segala persoalan, pun peugah, hanya sepatah kata beliau mengatakan, "Banyakkan engkau beristighfar." Banyaklah engkau membaca istighfar. Kemudian takalon lom bak Syekh Jadid Al-Baghdadi. Masyarakat juga geujak mita solusi dalam segala persoalan. Na nyang peugah meunoe, na nyang peugah meudéh, bisnis rugoe, meukat hana lagoe, ureueng inong hana seumatéh, lakoe nyang batat, aneuk nyang hana seumatéh ngon ureueng chik, beu-o beuet, beu-o jak sikula, ya, udeb susah, geulisah, hana teunang. Pakon, peue salah lôn dan peue jalan keluar untuk lôn hadapi nyan mandum. Maka oleh Syekh Jadid Al-Baghdadi geubri saboh solusi. Maka banyaklah engkau mengucapkan zikir la ilaha illallah. Pertama lé Syekh Hasan Basri, geuyue peuleueh meuratéb, geuyue peuleueh istighfar. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Oleh Syekh Jadid Al-Baghdadi geuyue peuleueh meuratéb la ilaha illallah. Oh, takira hana hubungan sang-sang. Sang-sang hana hubungan antara persoalan dengan jawaban. Ureueng susah geuyue meuratéb. Aneuk miet batat geuyue peuleueh istighfar. Lakoe nyang hana seutia geuyue peuleueh istighfar. Peurumoh nyang hana seutia geuyue banyakkan berzikir la ilaha illallah. Sang-sang oh tapike, persoalan yang sedang dihadapi, kesempitan dalam kehidupan, rezeki yang sempit, usaha yang tidak lancar, sang-sang hana hubungan dengan la ilaha illallah, dengan astaghfirullahalazim. Tanyoe kiban, di rumoh lancar, na batat mak aneuk miet, buka bu aneuk miet. Nah, aneuk miet na batat. Ah, sagoe keunoe bagi ban. kehidupan rezeki kiban? Na sempit ataupun luwah? Kadang luwah, kadang sempit, kan, ya? Ya. Rupanya persoalan geutanyoe uroe nyoe sama ngon persoalan nyang geuhadapi lé ureuëng awai. Ata-ata nyang saja. Kaji punya kaji. Ternyata segala persoalan yang sedang kita hadapi, susah dalam udeb, sempit dalam rezeki, aneuk miet hana seumaté, suami isteri yang membandel, musibah karena bertubi-tubi cobaan-cobaan. Rupanya, kaji punya kaji adalah nyan mandum-mandum karena dosa yang pernah kita lakukan. Karena dosa. Ketika Allah memberikan sesuatu terhadap kita yang hana digalak lé jiwa kita, yang hana dirindukan lé jiwa kita, kita hana tainginkan nyan. Gasien hana tainginkan. Sempit rezeki hana hawa. Aneuk miet batat hana tainginkan. Musibah sana, musibah sini hana tainginkan. Lé jiwa geutanyoe hana diinginkan kepada geutanyoe. Tapi ketika nyan geubri lé Allah kepada geutanyoe, nyoe dua macam. Meunyoe kon cobaan, ka kheueh balasan. Meunyoe kon cobaan, balasan. Duek teuga-teuga lôn ngieng lé likot. Teuntang lagèe lôn tuan duek peulami keulai. Dah peulami lagak that. Nah, bah. Ingat dah mati tu harus lagak. Ha? Tampun. Meunyoe kon balasan ka kheueh cobaan. Ya, nyoe ingat. Meunyoe sigohlom keujadian nyan kita pernah bersalah terhadap Allah, tamaksiet keu Allah, hana taikuti peurintah-peurintah Allah, tidak sayang kepada agama, mengabaikan kehidupan, kadang-kadang lingkungan, keluarga geutanyoe yang bergaul bebas, yang menyimpang dengan cara-cara agama, kita biarkan salah demi salah nyan kheueh. Allah memberikan kepada kita sesuatu yang hana tagalak lé geutanyoe, nyan sebagai cobaan. Karena dosa, maka meurumpok bala. Ya, karena dosa, maka meurumpok bala. Namun, sebahagian daripada rahmat dan kasih sayang Allah kepada geutanyoe, ketika geutanyoe mak berdosa dengan Allah, Allah geubri bala kepada geutanyoe, geubri cobaan kepada geutanyoe, ketahuilah, dengan Rahman Allah dan Rahim Allah, Allah memberikan bala sebagai balasan terhadap kesalahan geutanyoe tidak setimpal dengan kesalahan yang tapeubuet lé geutanyoe. Mantong raya salah dengan Allah daripada cobaan yang neubri lé Allah. Atau seulama nyoe geutanyoe hana salah dengan Allah. Anggaplah yang salah kita telah bertobat kepada Allah. Yang perintah Allah kita lakukan, yang larangan Allah kita tinggalkan. Namun kehidupan sempit, rezeki yang sempit, kadang-kadang aneuk miet batat. Nyoe meunyoe memang hana awai salah geutanyoe, tapi Allah memberikan cobaan dan bala-bala kepada geutanyoe, cobaan-cobaan nyan adalah semata-mata cobaan Allah, bukan balasan, tapi cobaan. Ureuëng taat, seumayang na, geupuasa na, nyan, meunyoe geuboh jakeuet na, lé gobnyan watée geujak u blang, tapi padé gobnyan nyang ikat di likot. Nyang hana boh jakeuet, meutamah raya peureujaya padé. Ka meunan? Ya, nyang meukat na boh jakeuet, kadang-kadang dit laba. Nyang hana tem boh jakeuet, meutanam-tanam laba. Teungku sekalian, nyan karena hana salah, tapi na cobaan nyan, na sesuatu nyang hana takalak lé jiwa geutanyoe, nyan geukheun deungon cobaan. Apakah bala ataupun cobaan, maka geutanyoe menghadapi nyan adalah dengan bersabar, dengan bersabar. bersabar dan mencari solusi dalam hidup, yaitu dosalah yang membuat kita mendapatkan bencana, malapetaka, musibah di sana sini. Maka solusinya adalah upayakan beuterampuni segala dosa-dosa kita. Kita bertaubat kepada Allah. Maka oleh Syekh Hasan Basri geuyue peuleueh kheun, "Astaghfirullahalazim." Keupeue? Mangat amphon dosa. Ketika dosa ka amphon, maka segala urusan akan lancar neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Na jeuet ileumèe sikrek meunyoe mak. Ya, nyan neuingat. Ya, jadi ketika banyak cobaan, ketika banyak musibah-musibah, kalau memang nyan karena kita bersalah kepada Allah, karena dosa kita dengan Allah, maka untuk bèk lé keunong musibah, untuk beugeupeujeuôh lé Allah cobaan-cobaan nyan, mari kita membanyakkan istighfar, lakèe amphon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ini yang pertama. Rasulullah yang tidak berdosa. Tapi Nabi neukheun, "Tubu ilallah, bertaubatlah kamu kepada Allah. Fa inni atubu ilallah fi kulli yaumin wa lailatin mi'ata marrah." Lôn taubat kepada Allah, lôn istighfar kepada Allah. Padahai Nabi tidak berdosa, tapi Nabi membanyakkan istighfar paling tidak dalam sehari semalam adalah 100 kali. Ya, jadi taubat Nabi kon bak dosa, tapi taubat Nabi adalah untuk geupeuleumah contoh kepada geutanyoe. Dum Nabi hana bersalah geutaubat, apalagi geutanyoe yang selalu berdosa, lebih patut untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ini yang pertama. Kemudian oleh Syekh Junaid Al-Baghdadi, lé droeneuh jipeuleueh meuratéb la ilaha illallah. Pakon jipeuleueh meuratéb? Rupanya ujung-ujung sama. Karena dengan mengucapkan la ilaha illallah, akan Allah ampuni dosa geutanyoe. 4000 boh dosa rayeuk geupeuamphon lé Allah ketika ureuëng berkata, "La ilaha illallah." Dalam hadis Nabi, hadis rawahul Bukhari, kuat hadis. "Man qala la ilaha illallah wa akhlasa qalbuhu, wa akhlasa qalbahu, wa maddaha, ghufirat lahu 4000 minal kabair." Barang siapa yang berkata, "La ilaha illallah," wa akhlasa qalbah, dan geupeugleh até ketika geukheun nyan daripada berbagai macam penyakit-penyakit, hana ria, hana ujub, gleh até daripada makna-makna laén, tapi geupasoe lam até gobnyan, yaitu makna la ilaha illallah. Apa makna? La ma'buda bil haq illallah. Ilôn hanjeuet meunyoe bahasa Arab. Bahasa Aceh dan jeuet bahasa Arab jeuet cit. Tiada Tuhan yang disembah sebenarnya kecuali Allah. Tiada Tuhan kecuali Allah. Nyan, nyoe lôn sambông ata neupeugah lé Abi bunoe. Kheun kalimah la ilaha illallah. Tapanjangkan bak la. La ilaha illallah. La beutudong. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cit lé, ramé-ramé saja. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Beutudong. Nyan. Até beugleh. Beugleh bak ria. Bék kareuna gob tameuratéb, bék kareuna mangat dipujoe, bék kareuna mangat dikheun lé gob di ureuëng jeuet meuratéb, bék mangat dikheun lé gob di ureuëng saleh, tapi seumata kareuna Allah. Beugleh bak ujub, Bék meurasa geutanyoe leubeh le rateb geutanyoe ngon gob. Le zikir geutanyoe ngon zikir gob. Teuga ibadat geutanyoe ngon ibadat gob. Le sunat geutanyoe ngon sunat gob. Bék nyan. Nyan ujub. Ujub, ria, bateue amai. Tapi, dan juga bersihkan hati daripada memikirkan selain makna la ilaha illallah. Maka óh takheun nyan, la ilaha illallah. Nyan ka meunyangkot ngon tarekat. Ka lheueh peunoh lé Abi tarekat kan? Nyan, óh tatarek pun la dari yub, dari pusat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Peue tapeusoe lam até geutanyoe? La ma'bud illallah. La ma'bud illallah. Tiada Tuhan yang disembah sebenar kecuali Allah. Ya, nyan tapeusoe. Bék na peue laén. Teukeudi teupiké até keu peue laén, teungoh tabeuzikir nyan leumah peue laén. Nyan bék rôh neubileueng. Meunyoe meuratéb 100 goe, na limong goe nyang hana disambot lé até. Nyan leubeh gét tatamah beuna 105 goe. Tabileueng 105 goe bunoe, nyan bék rôh lam tabileueng 100 goe. Kon hana, kon salah, tapi hana meurumpok hikmah ratéb. Keutika até hana lé meuratéb, cuma babah mantong. Hai pahala kheun na, tapi faedah zikir nyoe hana. Nyang neupeugah lé Allah Taala, ya, ala, ketahui oleh kamu, dengan zikir, dengan berzikir itu adalah dapat menenangkan hati, menenteramkan jiwa. Zikir yang dimeuzikir lé lidah disambut zikir lé hati. Nyan. Nyan peue faedah? Ghufirat lahu arba'atu alafin minal kabair. Allah ampunkan dosanya 4000 dosa besar. 4000 boh dosa rayeuk geupeuamphon lé Allah watée ureuëng geubeuzikir deungon zikir nyang beunar, la ilaha illallah. Bék hana teudeung bak la. Nyan. Hah? Meunyoe takheun la ilaha illallah, la teudeung nyan, nyan la nafi. Peue makna? Tiada Tuhan kecuali Allah. Tapi keutika takheun nyan hana teudeung, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan saban lagée takheun laqad kana lakum fi Rasulillah, lam nyan ka lagée lam tahqiq. Peue makna jih? Sungguh Tuhan kecuali Allah. Sungguh Tuhan kecuali Allah. Meunyoe ka lagée nyan makna, nyang tapeunafi Tuhan Allah, nyang tapeuseubut Tuhan nyang kon Allah. Tapi meunyoe takheun la ilaha illallah, nyang tapeunafi Tuhan, Tuhan nyang kon Allah, nyang tapeuseubut Tuhan, Tuhan Allah. Karena istisna lheueh nafi ibi faedah keupada seubut. Ya, maka bék nyang that. Meuratéb dak 100.000 jeuet 6 céh siribée. Pulang 100. 100 jeuet, 1000 jeuet, 10.000 jeuet, trok 80.000, 100.000, hana masalah. Nyang peunteng beubeutôi. Meunyoe beutôi sigoe takheun, meurumpok pahala. Meunyoe salah, adak 1000 goe takheun, teutap hana meurumpok pahala. Ya, jadi berarti beubeutôi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dan bék maté ha. Bék la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ka dua boh ha, saboh maté, saboh udeb. Nyan lagée nyan salah. Ya, jadi bék lét goe. Bék lét tapeulé goe. Tapi nyang takejar adalah zikir benar. Ya. Ina gob pakai berarti roh nyang dari tiang that berarti. Lepra, ya, oh. Ya, nyan beutôi, ya. Ya, beubeutôi keu ratéb. Teungku sekalian yang dirahmati Allah. Ya, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na muphom kah, Mak? Ya, na muphom? Ya, jadi, yo, solusi udeb mangat bahagia neubi lé Allah, mangat teunang jiwa geutanyoe, mangat teuntram até geutanyoe. Banyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala, banyakkan membaca selawat, dan juga banyakkan beristighfar, minta ampun dosa kepada Allah. Nyan insya Allah hana péng, hana masalah, tapi jiwa teuh han susah. Meukiban cara meuneuk nyan hana ngon teuh sapeue kiban tameuratéb teuma jai that, tasusah nyan. Hai watée Allah ka geubri teunang, nyang hai tabloe han geupeuka. Watée Allah ka geubri teunang jiwa teuh, nyang hai tabloe han teuka hawa teuh, nan sinan bloe kapai droe. Prabowo ka na kapai pribadi lagée nyan. Presiden na kapai pribadi, keu nyang dua umat pajan bloe kapai saboh. Nyan. Hana hawa teuh kapai nyan. Sabab hai tabloe. Dah hana geubri hawa lé Allah. Teuma itangen Honda nyan ék tabloe, geubri hawa lé Allah. Ya, jadi nyoe ban watée Allah geubri keuteunangan jiwa, keutentraman batin, maka Allah han geupeugalak ata nyang han tasanggop lé geutanyoe. Ya. Begitu pula zikir-zikir yang lain. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Ramé-ramé tiga. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Na lôn teubi pahala geuh, na lôn teubi pahala? Lôn peugah jeuet. Ya. Nyoe meuratéb-meuratéb. Sambông ngon tabi nyoe. Ya, sambông ngon tabi nyoe. Nyoe kon dakwah laén dam nyoe. Dakwah ratéb. Ketika Allah neupeujeuet aras. Watée Allah neupeujeuet aras. Aras nyan makhluk Allah nyang leubeh rayeuk ngon langét bumoe raya aras. Nyang teubeusa langét bumoe aras nyan lumboi sa raya aras. Rayeuk that aras. Nyan ata geupeujeuet lé Allah. Artinya, sigohlom Allah geupeujeuet aras, aras nyan gohlom na, reudoe na. Watée ka geupeuna lé Allah, baru na aras. Kampông. Meunyoe tapeugah, ya, ata ka tameudoa keunan. Meunyoe tapeugah aras nyan reudoe na watée ka geupeuna lé Allah. Kiban cara meunan peugah lé gob Allah geuduek di ateueh aras? Na deungoe-deungoe ureuëng peugah, Allah bertempat di ateueh aras. Na neutanyong ureuëng peugah nyan? Meudeh meunoe neutanyong, "Hai Teungku hai, neupeugah droen Tuhan geuduek di ateueh aras. Rhot gohlom Allah geupeujeuet aras, nyan pat geuduek Tuhan nyan?" Soe awai na Allah ngon aras ilée? Awai na Allah. Aras reudoe na. Tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Rhot gohlom Allah geupeujeuet aras, Allah pat geuduek? Ci jaweueb lé gob. Ha? Ini jaweueb lam keupeue ju. Duek langét ilée, teuntang lé aras. Beutôi ka tapeugah. I langét nyan pih saban ngon aras. Reudoe na, watée ka geupeuna lé Allah langét, barô na. Meunyoe tapeugah Allah geuduek di ateueh langét, rhot gohlom na langét, pat geuduek? Aras gohlom na, langét gohlom na, pat geuduek? Ah, geuduek i bumoe lé, bumoe pih lagée nyan. Jadi, ketika na pertanyaan, "Di mana Allah?" Watée na gob teumanyong, "Di mana Allah?" Kalau jawabannya meupat peugah, mantong salah. Nampu mak. Meunyoe jawaban meupat peugah Allah, mantong salah. Pat Allah di langét, meupat peugah, salah. Pat Allah di aras, meupat peugah, salah. Pat Allah di bumoe, salah. Pat Allah ka geujak u glé, salah. Pakon salah? Allahu qiyamuhu binafsih. Allah geumeusifeuet, geumeusifeuet qiyamuhu binafsih. Peue makna? Allah hana geupeureulée keu nyang peujeuet Allah. Allah hana geupeureulée keu nyang peujeuet Allah, kareuna droe Allah nyang peujeuet gob. Meunyoe Allah geupeureulée keu nyang peujeuet droe keu Allah, nyan pasti gobnyan Allah nyan dudoe na watée ka jipeuna lé gob. Baharu lé Allah, maka Allah kadim bukan baharu. Allah hana geupeureulée keu nyang peuna. Allah hana geupeureulée keu teumpat duek Allah. Hana geupeureulée keu teumpat dong, hana geupeureulée keu teumpat duek, hana geupeureulée keu teumpat tipék droe, hana geupeureulée. Nyan pakon? Kareuna Allah zat. Zat hana peureulée keu zat. Untuk dong zat nyoe bak zat jéh, nyang peureulée keu zat sifeuet. Nyan, nyoe miseue lôn tuan peugah, lôn saboh zat, Abu saboh zat. Na lôn peureulée beuna lôn, beuna beupeukheun untuk na lôn, teumpat dong lôn, beuna Abu. Teumpat dong lôn bak tuboh gobnyan. Hana peureulée, igan meunan cit keu lôn, pakon kamoe sama-sama zat. Meunan cit droeneuh. Nyang peureulée keu zat teuh sifeuet. Lôn itam, nyan payah beuna tuboh lôn, mah hana pai duek itam. Lôn putéh, payah beuna tuboh lôn, teumpat duek putéh. Lôn panyang, payah beuna tuboh lôn, teumpat duek panyang. Lôn paneuk, payah beuna tuboh lôn, teumpat duek paneuk. Pakon? Nyan sifeuet. Nyan, jadi, nyang peureulée keu zat sifeuet. Sedangkan zat tidak perlu kepada zat. Untuk adanya sebuah zat, tidak perlu kepada zat. Nyang keu nyan adalah istighna. Istighna, istighna Allah, istighna mutlak. Hana peureulée keu teumpat, hana peureulée keu ureuëng peujeuet. Istighna geutanyoe, istighna hana mutlak. Istighna muqayyad. Sisi zat, ya, hana peureulée keu zat laén, tapi geutanyoe peureulée keupada nyang peuna geutanyoe, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ka lôn tuan peugah ileumèe tauhid. Nyan, bak nyoe meunan nyoe kon dakwah geutanyoe, beuet meunan nyoe. Nyan, beuet. Buka. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah pat Allah, ipeugah di langét kon, ipeugah di bumoe kon, ipeugah di aras pih kon. Nyang nyoe pakriban? Nyang nyoe neutanyong bak gurée nyang peugah kon. Beutôi, beutôi. Allah ada tapi tidak bertempat. 100 untuk ibu. Ah, benar, benar. Ya, ya, ya. Nyan ka beutôi. Ya. Meunyoe tapeugah Allah ada di mana-mana? Nyan, Allah ada di mana-mana. Tapi tidak di mana-mana. Nyan pakriban? Nyan aba meunan payah takwil. Kon inoe, inoe bina, idéh bina, berarti meunyoe kon siat saho geujak keu lé-lé droe keuh. Ka beuna. Nyan kon meunan payah takwil pakriban? Arti Allah ada di mana-mana, yaitu ilmu Allah tahu di mana-mana. Boh jiôh geutanyoe di Amerika, inoe di Aceh, lam glé taduek, lam laôt tajak, teutap geutanyoe neuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban makna. Buka, takisah bak tabunoe. Ya, jadi Allah tidak bertempat. Kadang-kadang mak dipikir lé ulée nyoe bak taduek-duek. Nyoe teuma Tuhan dipeugah lé gob, Tuhan nyan di langét. Keu. Panyang sang Tuhan nyan. Keu. Paneuk. Keu. Diwaham lé ulée geutanyoe sang-sang Tuhan nyan agam. Keu. Itam manéh meubulée dada. Keu. Apapun yang dibayangkan lé utak geutanyoe teuntang pakriban beuntuk Allah, pakriban hi Allah, nyan mandum-mandum mak neupeukon. Kon mandum-mandum nyan. Kon. Nyang nyoe pakriban, watée utak geutanyoe hana ngon peusaban lé Allah. Sang lagée ureuëng kon, sang lagée bumoe kon, sang lagée langét kon, sang di ateueh kon, sang di miyueb nyan pih kon, sang itam di wie, di uneuen, di keue, di likot, mandum-mandum kon. Nyang nyoe pakriban, han ék jipike lé utak, pat Tuhan. Kiban hi Tuhan, hana jawaban lé, hana ngon peusaban lé, nyan barô beutôi. Al-ajzu an darkil idraki idrakun. Leumoh utak, han ék jipike lé keu pakriban hi Allah, pakriban beuntuk Allah, nyan nyang kheun teumike keu Allah. Seulama mantong ék tapeugah Tuhan nyan na jaroe, Tuhan nyan meu-ulée, Tuhan nyan meuteumpat, nyan kon teumike keu Allah, salah mandum. La yu'rafullah illallah. Tidak seorang pun yang tahu bagaimana zat Allah kecuali Allah sendiri yang Maha Tahu dengan zat-Nya yang Maha Suci. Nyan mah. Allahul mukhalafatu lil hawadits. Allah berbeda dengan makhluk. Tadi sahabat tahu no. Watée Allah geupeujeuet Arasy, Arasy nyang sangatlah besar. Maka Allah geuyue angkat Arasy bak malaikat nyang meunanggung Arasy. Geuyue mé Arasy, geuyue beuet bak malaikat nyang meunanggung Arasy. Ya, ternyata malaikat nyan hana keukuatan, hana keumampuan untuk mengangkat Arasy. Geupeugah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, hana keukuatan bak lôn, ya Allah, lôn angkat Arasy nyoe, ya Allah, lôn mé Arasy nyoe, ya Allah." Maka watée nyan Allah neuyue kheun bak malaikat nyang meunanggung Arasy, "Bacalah oleh kamu, banyakkan berzikir dengan kalimah Subhanallah." Subhanallah. Nyan mantong, hana trok ujong. Subhanallah, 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 subhanallah. Maka ureuëng nyang le berzikir dengan subhanallah, sehat diberi Allah, kekuatan dan sehat walafiat. Nyan Abi na sakét. Amin, ya Allah. Hana sakét, Abi sehat Abi. Abi, pakon lam ratib Abi. Ya. Ya. Lôn jipék-jipék, ada jipék-jipék Abu kan, Abu di Kuta, 85 thon ka umu nyan. Oh, dah jipék asoe mantong kreueh. Ya, nyan pih hana lôn tuan teungku, mungkin pasti na rahsia-rahsia amalan. Ya, ka meunan kan? Ya, jadi banyakkan berzikir dengan subhanallah. Jadi malaikat tadi membacalah zikir, "Subhanallah, subhanallah." Maka neubri keukuatan lé Allah keu malaikat nyan, ék geumé Arasy. Óh na treb geubaca zikir subhanallah, sampai Allah geupeujeuet Nabi Adam. Allah menjadikan Nabi Adam. Ya, dan Allah menjadikan Adam geuboh nyawöng lam tuboh Nabi Adam, udeb Nabi Adam. Watée Nabi Adam ka udeb, geurasakan droe ka jeuet keu seurang makhluk nyang bisa mendengar, bisa melihat, bisa memikir dengan sempurna. Neukheun lé Nabi Adam, "Alhamdulillah." Neupujoe keu Allah ateueh nikmat nyang ka neubri lé Allah keu Nabi Adam. Maka Nabi Adam mengucapkan zikir, "Alhamdulillah." Maka semenjak pada hari itu, zikir nyan ka na dua boh kalimat. Subhanallah walhamdulillah. Hana trok lom. Hana trok keunan. Ôt na ilée. Ha, ôt na ilée. Ôt subhanallah walhamdulillah. Ôt na treb zikir nyoe dua boh kalimat. Sampai masa Tufan Nuh. Nyan. Tufan Nuh. Nabi Nuh alaihissalam di ék ie raya. Ngop. Pakon maksiet, pakon keunong tsunami masa Nabi Nuh? Karena ureuëng han geutem beriman kepada Allah, mengingkari Nabi Nuh, han tem beriman, maka binasalah mereka kecuali yang beriman. Maka termasuk yang binasa soe? Rumoh geuh Nabi Nuh, aneuk geuh lom Kanaan. Banyak. Jadi, bak ibu na Kanaan. Ya, siapa anak ibu siapa? Kanaan Al-Mubarak. Aneuk geuh na Kanaan. Pakon? Aneuk Nabi Nuh. Ditaboh nan Kanaan, saban geutanyoe nan Abu Lahab. Abu Lahab pih ureuëng han tem iman keu Allah, tantang Nabi Muhammad, Kanaan lagée nyan cit, iyah geutantang, han tem beriman. Gawat nyan. Kon droe han tem iman, gob-gob han tem iman, han geubi meuiman. Watée ka ié ié geuhôi Nabi Nuh, "Aneuk, beriman kamu kepada Allah, naiklah kamu kepada perahu." Hai tem, "Ayah, hana peue-peue, Ayah. Aneuk nyoe banjir, hana soe peuseulamat kah aneuk melainkan Allah bak uroe nyoe. Isok lé aneuk, kuék glé manyang." Ipeugah bak ngon ilôn, "Bèk yo keuh ie raya, bèk yo keuh. Jeuet tôh ék barang kapai." Galak jih, jeuet tôh ék barang kapai peugah. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, maka akhirnya binasalah kaum-kaum kafir ketika itu yang tidak beriman kepada Allah, tidak beriman kepada Nabi Nuh alaihissalam. Ureuëng ka ék lam peurahô nyang beriman. Peuék perbekalan. Maka, kamoe uroe-uroe inan kamoe minggu-minggu lam ie raya. Ureuëng perbekalan ka abéh. Hana peue pajoh lé, perbekalan ka abéh. Geumeudoá bak Allah, "Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, kawöm lôn, ya Allah, lam peurahô hana peue pajoh lé, ya Allah. Hanjeuet kamoe treun kana banjir. Neubi, ya Allah, beutho ie raya nyoe, ya Allah. Beu treun ie, beutho ie raya." Nyan, maka watée nyan Allah geuyue baca bak Nabi Nuh, "Bacalah oleh gata, la ilaha illallah." Geuyue baca bak Nabi Nuh kalimah la ilaha illallah. Keupeue geuyue baca nyan? Karena dengan membaca kalimah la ilaha illallah, redam murka Allah. Kalimat yang dapat meredam murka Allah. Kalimat yang dapat meredam beungéh Allah. Termasuk kalimah la ilaha illallah. Maka neubaca lé Nabi Nuh kalimah la ilaha illallah, Allah puléh beungéh keu ureuëng nyang han tem beriman kepada Allah. Allah geupeurintahkan bak ie. Ie raya masa Nabi Nuh, sumber ie dua boh. Dari mata air, dari langit. Air hujan turun dan dari mata air. Ie lam bumoe ditumpahkan keunoe udara. Ie di langét ditumpahkan keunoe bumoe. Maka terpadu dua boh ie, maka banjir yang luar biasa di masa Nabi Nuh alaihissalam. Maka Allah perintahkan, neukheun lé Allah bak Nabi Nuh, "Hai langét, ubena ie nyang ka iteubiet bak kah, hai bumoe, ubena ie nyang iteubiet dari kah bumoe, tarek bak kah, tarek." Maka bumoe nyang ie jeuet bumoe ka dihisab laén. Ata jitreun di langét hana geutarek lé Allah, maka tinggailah ie langét. Nyan kheueh tho darat, geuyue puwoe, geuyue woe ie keudéh u laôt. Inoe kheueh punca teungku sekalian, teumasok ie laôt nyan na rasa asin geupeugah. Kon masen, tapi lagang, lagée lagang ie ujeuen. Masen kon that, kon masen that. Nyan, kon tabeue that, ka meunan? Nyan. Masen, tapi han tapi masen that. Meunan keuh teungku sekalian, karena inan adalah nyan ie langét tinggai. Nyoe nyang ie jiteubiet lam bumoe diisap. Tho lah ie banjir bak masa Nabi Nuh alaihis salam. Geukheun lé Nabi Nuh bak iték, "Iték, iték beulati. Na iték ie. Kaci treun keudéh u bumoe kajak kalon peue ka tho ie. Meunyoe ka tho ie, nyan kamoe nyoe treun lam peurahô." Meunyoe ka tho, po iték-iték uwak, uwak, uwak. Dari kapai Nabi Nuh dipo dijak pantau, ternyata benar-benar ie ka abéh tho. Rupanya ie raya ban tho le janggu. Iték lalée ngon janggu. Hana jilapor lé bak Nabi Nuh ka tho ie, lalée ngon janggu. Nyan, tanyoe teungku na tugaih rot lam donya nyoe. Allah geupeujeuet droe na geubri tugaih. Peue tugaih? Ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan tugaih geutanyoe. Jadi, bék geutanyoe lalée ngon kon tugaih. Nyan, lalée ngon jak mita péng, lalée ngon mita raseuki, lalée ngon meu'en game, lalée ngon meu'en chip, lalée ngon hana muphom lalée duek. Ka meunan? Nyan ureuëng lalée hana geukeureujakan tugaih pokok daripada geupeujeuet lé Allah, nyan hana beda ngon iték. Lalée bak mita canggu, tuwoe laporkan hak keuwajibannya keupada Nabi Nuh alaihissalam, ie ka itreun. Geumeudoa reudôk, kareuna kah, hai iték hana ka bri laporan keu lôn, lalée kah ngon tugaih, Maka uroe nyoe kah hana kapeue lé. Nyang keunan uroe nyoe na iték nyang jipeue lé. Awai jipeue saban iték beulati. Ya, bah. Ya. Neu-eu keu galak putra kureueng maji. Takheun cicém jipeue na sayeuep. Ma iték na sayeuep. Sayeuep jih leubeh raya ngon sayeuep cicém laén. Tapi pakon jipeue? Nyan, karena seubab lagée jih, tapi nyan tanda keubeusaran Allah Subhanahu wa Taala. Ma, mulai uroe nyan, heboh zikir murangkab kana. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Gohlom trok, gohlom trok beudé. Ôt nan sagai. Nyan, ôt nan ratéb dan geumeuratéb. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Ôt nan trép zikir lhée boh kalimat nyoe. Sampai masa Nabi Ibrahim alaihissalam. Bak masa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lheueh geupeurintahkan lé Allah menyembelih anaknya Nabi Ismail. Akhirnya geuseumbeulih, teunyata nyang geukoh takue nyan kon takue Nabi Ismail, tapi geukirém lé malaikat saboh kibas dari syeuruga. Geuseumbeulih leher Nabi Ismail, tapi nyang teuseumbeulih adalah leher kibas. Ban geubuka mata Nabi Ibrahim, geukalon nyang geusie nyoe kon Ismail, tapi kibas nyang geusie. Maka lé Nabi Ibrahim geupujoe keupada Allah, "Allahu Akbar." Allah Maha Besar. Sanggup Allah neugantoe nyang geumat Ismail, nyang geupeuruet sikin bak takue Nabi Ismail, tapi nyang teuputus adalah kibas, teuseumbeulih kibas. Nyan keuh sie keureubeuen hana jadeh lé sie aneuk. Nyan keuh uroe nyan ka geubalek ngon kibas. Adak hana gantoe lé Allah. Uroe nyan keuh. Aneuk biasa ya. Ya. Nyan nyang hana galak lam kawan, nyan hana gak peuti. Nyang galak lam kawan. Na aneuk teulimong nyang lagak lam kawan, nyang badan jih gét. Nyan keuh, nyan tasie keureubeuen. Nyoe keuh sang ina soe sie. Hah? Ha, nyan keuh sabab hana soe sie. Sabab até nyoe ka lagée até Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geutem sie. Maka Allah neugantoe deungon kibas. Nyan, bah. Kami tapeugah bak aneuk pih uroe nyoe, teudeungoe bak aneuk kan. Aneuk, nyoe raya jinoe kah baru kubur. Kubur? Aku dia kubur. Meunoe ayah. Dong raya jinoe keu, raya jinoe kan usia droe nilai. Hai. Ya, kana lhée boh, kana peuet boh kalimat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Mana ilée? Watée beurita nyoe geusampaikan lé Jibril bak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neuseuôt Nabi, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan akan disambung lé Rasulullah. Ya, maka leungkaplah zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Peue pahala? Soe nyang baca zikir nyan, maka Allah memberikan pahala kepada orang yang berzikir dengan zikir nyang ka lheueh tapeugah saat nyoe. Nyan dum pahala nyang geubri kepada nabi-nabi awai. Pahala nyang geubeuzikir lé malaikat langét, malaikat bumoe, nyang geubeuzikir lé nabi-nabi awai, sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka pahala nyang pernah neubri lé Allah keu ureuëng-ureuëng awai nyan, geubilah lé Allah pahala nyan keu geutanyoe nyang tem beuzikir deungon zikir nyan. Na hawa nama? Nyan keuh bèk beumeureuti. Nyan beuleueh di nyan. Nyan cukup raya pahala. Kalau tapeugah ratéb laén lom, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Amphon desya teuh. Desya geupeugléh lé Allah Taala. Meunyoe tajak bak kubu, ziarah kubu, nyan tamah laén. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan meunyoe tajak ziarah kubu, nyan mak takheun. Nyan, dan diamalkan walaupun kon ziarah kubu. Insya Allah selamat daripada segala nyan dengki dan khianat, baik makhluk halus maupun makhluk yang kasar. Makhluk kasar gét lôn ngon droe. Deungoe kan? Makhluk halus tau, ibi-ibi, kan na? Nyan, selamat daripada Allah. Nyan, nyan nyang ka geupeugah Nabi tu nyan. Ya, nyoe meunan Abi kan? Ya, dumpeue na bak Abi ya. Ya, zikir tarekat insya Allah. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan peue fadilat mak tajak bak kubu, taziarah kubu, tabaca zikir saya. Geupeugah, meuseu tajak bak lampôh jurah, tabaca zikir nyan, tiga trok meuseu takheun. Nyan, pulang sunat kheun trok meutujoh goe trok. Nyan seandai jih pahala nyan geuweuek-weuek, geubagi-bagi lé malaikat keu ahli makbarah nyan mandum-mandum, nyan hana meukureueng sidroe, kana leubeh keu gob, tapi sare seb pahala, dubnan rayeuk pahala neubri lé Allah. Keu ureuëng kheun amphon desya, keu ureuëng lam kubur amphon desya, dan meureumpok pahala seb keu ureuëng nyang na lam kubur, ahli makbarah, mukmin mukminat, muslimin muslimat. Ya, nyan nyoe nyang tuan peugah nyoe kan, keu ata galak-galak lôn, meunoe geupeugah lam kitab. Lagée zikir bunoe, subhanallah, alhamdulillah, asal usul jih keunan. Nyan lam kitab nyoe geupeugah, lam kitab Tanbihul Ghafilin, tapi Arab. Nyan bak keulebihan zikir nyan. Nyan nan peugah dayah. Tapi kon Tanbihul Ghafil Jawa, Tanbihul Ghafilin nyang Arabiah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nyan, takisah bak ata awai, solusi udeb menghadapi segala persoalan, tenang jiwa, tentramkan hati, tentramkan jiwa, maka banyakkan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian banyakkan berzikir, baik zikir istighfar, astaghfirullahalazim, zikir la ilaha illallah, zikir apapun, banyakkan berzikir. Cuman meunyoe han le-le macam kana hai takheun le, mulazamah ngon tipu ataupun dua puluh. Peue mulazamah dengan la ilaha illallah, mulazamah dengan zikir tasbih, tahmid, takbir masa nyan. Pula meunyoe zikir beumudah rezeki. Nyan, zikir beumudah rezeki. Nyang tuan peugah tipu tu. Nyan nyang gét tabaca pajan antara seumayang fajar ngon seumayang suboh. Tapi meuhana meurumpok kheun watée nyang kana teulat jaga, jeuet neukheun lheueh suboh. Di sampéng amphon desya dan meunyoe desya ka amphon, nyan rezeki mudah. Faedah istighfar, amphon desya dan mudah rezeki. Pakon? Meunyoe amphon, meunyoe desya ka amphon, rezeki mudah. Jiwa tenang, jiwa tentram. Nyan. Jadi peue tabaca? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. 100 goe. 100 goe. Nyan, sidroe sahabat Nabi seumpit that rezeki. Geujak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn ya Rasulullah, seumpit that udeb ya Rasulullah. Rezeki lôn seumpit, peue lôn peubuet han jeuet keu rezeki. Nyan, peue lôn tuan amalkan ya Rasulullah, peumudah rezeki lôn? Nyan, maka dipeugah lé Nabi, nyan, geubaca geutanyoe zikir tanyoe, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azimi, astaghfirullah wa atubu ilaih." Nyan geupeugah seandainya gunong Uhud dan gunong, seandainya gunong Uhud nyan geupeujeuet keumeung dan ditawarkan droe jih menjadi rezeki gata. Nyan dum nan neubri lé Allah mudah rezeki keu ureueng nyang tem membacakan zikir nyang ka lôn tuan peugah tadi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi, pangkai susah, dosa. Pangkai geulisah, dosa. Pangkai sempit udép, dosa. Maka solusi menghadapi semua itu, upayakan beuampôn dosa. Banyakkan bertaubatlah kepada Allah. Sesalkan segala dosa yang pernah kita lakukan, berjanji kepada Allah bèk lé tapeubuet dosa nyan, dan banyakkan berzikir, maka insya Allah, Allah memudahkan rezeki. Ya Allah, lôn nyoe, ya hai Teungku, lôn sabe lôn meuratéb, sabe lôn berzikir, sabe lôn seulaweuet. Nyan, tapi rezeki lôn sempit cit, pakri teuma nyan. Nyan nyang ka paih. Saba tinggai bacut teuk. Meunyoe saba rayeuk, adak dit amai geutueng lé Allah. Nyan lam hadis Nabi neupeugah, "Man radhiya biqalili rizqihi, radhiyallahu anhu biqalili amalih." Barang kasoe nyang geuridha keupada Allah ateueh dit rezeki, geubri dit rezeki, saba, qanaah, apa adanya geuteurimong, hana lagèe nyang beusaban ngon gob, hana ngomel, hana cemburu watèe na atra gob, hana meupaké mak aneuk miet ngon abu aneuk miet i rumoh, gara-gara sampoe rumoh ka geubloe TV barô, igoe nyan hana ngon bloe. Le paké nyang ureueng nyan. Le paké nyan, meuinoe hana. Palaén, meuinoe hana. Itu tahu palaén ni. Ya. Neuh, droeneuh. Buah, buah, nam dah jeuet keu buah pidato. Igob lakoe gob, ka ibloe Honda baru, ka ibloe TV baru, ka icèt rumoh baru. Ya, droeneuh mantong lagi jameun-jameun. Jadi sabe-sabe, seubeuna jih nyang jeuet keu lakoe buet salah, le nyang meunan. Ai geupike dia, geuleupeue geumita, ai geumita, ai aman peureumpok, geucok ata gob mita nyoe. Ka rhot meucok ata gob, ka rhot meurampok gob, ka rhot meukorupsi ata gob. Gara-gara dipompa bunoe tapi dikompori, dikompori. Maka bersabar. Barang siapa yang rida terhadap rezekinya yang sedikit, maka Allah geuridha kepada ureueng nyan dengan amal yang sedikit. Uroe kiamat watèe geupeuriksa lé malaikat amai geutanyoe mak kon, geutanyoe seumayang sunat cit, puasa sunat pih cit, meuratéb pih hana that jai, 'oh nyan haji tan lé geutanyoe, zakeuet tan, hana hareuta teuh. Kheun lé malaikat, "Dit amai kah lagoe?" Geupeugah lé Allah, "Hai malaikat lôn, nyan hamba lôn nyan bèk tapeureumeun. Adak dit amai jih lôn ka lôn tueng jih keu hamba lôn. Ijih hana meunoe meudeh ngon lôn, lôn bi dit rezeki, hana mumel keu lôn, hana mupèk-pèk ngon lôn, hana cemburu keu gob watèe gob le lôn bi keu jih dit. Iteurimong lagèe lôn atô. Uroe nyoe lôn rida keu hamba lôn nyoe, walau amai jih dit." Galak teuh kan? Tapi meunyoe jai hareuta, péng cukup jai, hareuta cukup jai, cukup jai, peue nyang na gob na ka geutanyoe. Amai teuh dit, nyan uroe kiamat cukup brat geupeuriksa. Hana imbang nikmat ngon syukur. Nyan, tapi meunyoe meudeh, alhamdulillah, insya Allah, hana that meunoe meudeh lé malaikat. Pakon? Allah Taala hana geumeunoe meudeh dan geutanyoe. Karena geutanyoe hana tameunoe meudeh ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur nikmat, qanaah walaupun sedikit. Nyan, nyan. Nyoe meunyoe kuasa kitab mantong tapeugah. Beuet meunyoe. Nyan, sambung tabi peugah meunoe. Putra tapeugah bunoe, sumber masalah dosa dan sumber ketenangan, ketentraman jiwa adalah ampun ampôn dosa. Ingat lôn tuan, neupeugah lé Rasulullah, "Arba'atun, arba'atun min sa'adatil mar'i." Ada empat macam seseorang menjadi bahagia. Ada empat macam seseorang menjadi bahagia. Ada ingin bahagia? Na rencana bahagia? Beuna peuet macam. Ya, peuet macam. Yang pertama, putra, ureueng bahagia. Orang yang punya rajulun lahu darul wasi'ah. Orang yang mempunyai rumah yang besar. Ureueng bahagia pertama, ureueng nyang raya rumoh. Na raya rumoh? Hana? Bagi di mana bahagia tu? Bahagia cit. Oh, meunyoe meunan rumah besar nyang dimaksud lé Rasulullah kon rumoh nyoe. Maksud jih kon rumoh nyoe, kon rumoh fisik. Ya, kon lagèe rumoh lôn peugöt, kon lagèe rumoh tuan peugöt. Kon rumoh nyoe, kon rumoh lagèe nyoe. Nyan nyoe gohlom teuntèe rumoh nyoe rayeuk, até geutanyoe teunang. Kadang bak rumoh cèt inan teunang. Nyang Nabi peugah bunoe rumah besar peue cit adalah hati yang lapang. Hati lapang artinya jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang dikarenakan ampun dosa. Ampun dosa disebabkan bertaubat kepada Allah dan banyakkan berzikir. Maka orang yang bahagia, orang yang punya rumah hati yang lapang, jiwa yang tenang, dosa yang ka terampuni, nyan keuh ureueng nyang bahagia. Bertaubat kepada Allah. Meunyoe ureueng ka geutaubat, dosa ka ampun, insya Allah jiwa geuh lapang. Inilah yang dimaksud dengan rumah yang besar. Rumoh Nabi pane rayeuk. Rumoh Rasulullah dalam sejarah cit ubit. Tidak besar, kecil. Ya, terturap dari tanah, tanah terturap. Ya, tanah terturap. Nyang keujeuet Teungku, nah, keunan geupeugah-peugah lé ureueng peugah, tanyoe tajak ék kapai, jeuet tawaf bak bintéh. Bukan, jeuet tayamum bak bintéh kapai. Nyoe nyan, tapi bak bintéh kapai nyan. Tanoh bak bintéh kapai. Jeuet, bak bintéh kapai nyan. Pakon jeuet tayamum bak bintéh kapai dan bak bintéh rumoh jeuet tanoh, jeuet tayamum? Sabab Nabi na geutayamum bak bintéh. Nabi geutayamum bak bintéh. Tapi bintéh Nabi tayamum beda ngon bintéh geutanyoe. Geutanyoe tayamum. Nabi tayamum bak bintéh, memang bintéh geupeugah bak tanoh. Tanoh geuturap, tanoh. Ya, maka jeuet tayamum, tanoh nyang meuabée, hana peue-peue. Jadi hana saban ngon bintéh kapai geutanyoe, ngon bintéh rumoh nyang meuabée adat. Nyan hana jeuet tayamum. Beu ngon tanoh tayamum, hana jeuet tayamum peue laén. Meunyoe lam mazhab laén, na surah jeuet tayamum sesuatu yang bersambung dengan tanah. Kon tanoh, tapi meusambong ngon tanoh. Lagèe meuseue bak kayèe, meusambong bak tanoh, nyan jeuet tayamum. Teumasok bintéh rumoh, meusambong bak tanoh, jeuet tayamum. Nyan bintéh kapai, hana meusambong ngon tanoh. Hana cara, bintéh kapai hana cara lom. Ya, teungku sekalian yang dirahmati Allah. Na umpama, dum nan ubit rumoh Nabi, tapi peue neukheun Rasulullah. Ketika kadang-kadang Nabi pulang berperang, berjihad fi sabilillah, pulang ke rumah jam 11 hari, pulang ke rumah jam 10 pagi, kadang-kadang Nabi bertanya kepada Ummul Mukminin Siti Aisyah, "Ya qurratul ain, wahai hiasan mataku." Dikala Nabi kiban hei ke Ummul Mukminin, "Ya qurratal ain, wahai hiasan mataku." Kenapa Nabi memanggil hiasan mata? Memang Nabi ketika memandang kepada Ummul Mukminin terhiasi. mata terhiasi indah. Ya, kan nyo? Ya, bagi tanyoe kiban putra geulilai meusinyak di luwa rumoh. Homai. Nyan mantong gét bacut, gét nyan. Na nyang kureueng bak nyan. Ho keu masih khem. Masih cueng geuhôi kan? Sabab geutanyoe cueng dan telepon. Sabab na, di na asbabul warid nyan. Asbabul wurud. Pakon geuhôi keu mak miet masih cueng. Sabab aneuk miet jameun geutingkue sinyak sabe. Nyan ban, meunyoe inoe hana sabe tingkue. Wang ba gulée ka na kursi tulak. Ya. Ya, na nyang ija ayôn, na nyang tingkue, tingkue dak keue. Meutipék aneuk inoe bak dada geupeuduek. Ilôn teukalon tingkue meunan teutinggai kubua. Ya, buet keu inoe cit tingkue kan. Ya, tapi kalau buah buah beuh, ingat lôn keudeh. Nyan. Jadi itoh lé aneuk miet, maka cueng nyang geukheun teuk ma si cueng. Inoe hana lé geuhôi ma si cueng, pakon hana cueng geuh lé. Aneuk pakai pampers. Jadi hana beutôi iék lé. Maka hana jeuet keu ma si cueng. Kampung ka. Peue Nabi watée neuwoe u rumoh, neutanyong, "Ya qurratul ain, wahai hiasan mataku, apakah ada makanan yang bisa aku makan?" Peue na makanan nyang jeuet tapajoh? Geuseuôt lé Aisyah, "Ya Rasulullah, ma fi, fi hadzal yaum, fi hadzal yaum, tidak ada apa-apa makanan pada hari ini." "Oh, kalau begitu nggak masalah. Biarkan aku berpuasa. Inni shaimun." Lôn bah lôn puasa mantong. Nyan. Ka keu Nabi geuniet puasa. Jeuet niet puasa sunat taniet walaupun poh 10. Hana masalah. Poh 10 uroe jeuet, poh 11 uroe jeuet. Seulama gohlom zawal mata uroe, jeuet niet puasa sunat. Nyang peunteng, bék ka lheueh beuguri beungoh. Nyang bék ka lheueh beuguri, han jeuet niet lé. Ka lheueh pajoh kueh, piep rukok, ureueng agam kan, nyan han jeuet niet lé. Ka muphom nyan? Nabi neupuasa. Nabi neukheun, "Baiti jannati, rumahku adalah syurga bagiku." Dari apa terbuat rumah Nabi? Dari intan? Bukan. Berlian? Bukan. Bahkan batu bata pun bukan. Dari tanah terturap. Tapi Nabi begitu bahagia di rumah. Nabi berkata, "Baiti jannati, rumahku adalah syurga bagiku." Rumah kecil, tapi bahagia. Tanyoe kadang-kadang leubeh raya rumoh teuh. Moto teuh na, rumoh teuh raya, Honda saboh-saboh neubiet rumoh, kan? Ya, tapi kadang-kadang nyang ubé nan raya rumoh han jeuet taéh rumoh. Éh, meunasah jih. Éh, lam peunjara. Nyoe bèk tajam, tajam. Éh, lam peunjara. Éh, meunasah. Geutanyoe lé gob. Hai pak, hai, keupeue na éh meunasah rumoh ubé raya gob? Han jeuet kuéh rumoh. Pakon? Ka awai woe sigam keunoe rumoh. Meunyo awai woe jih peugah nyan woe droen, icikak aku. Nyan aneuk ka ipiep sabu-sabu. Nyan ka keunong sabu-sabu, ma icikak, yah icikak. Kon han geubi péng, teulat geubi icikak. Pulang geubi. Adoe ipoh, pingan ipoh. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan adalah orang bahagia, orang yang punya rumah besar, yaitu punya hati yang lapang, jiwa yang tenang, karena dosanya telah terampuni, karena dia telah bertaubat kepada Allah. Orang bahagia, orang yang mau bertobat daripada dosa. Tobat, tobat kepada Allah. Ya, lôn tuan peugah saboh sejarah. Jeuet. Poh 11 kureueng 10. 10 menit tu, 10 menit tu. Ya, ni hai woe, hai lé 10 menit tu geutiyup. Ni kali kan 10 peugah 10 jaroe apa? Ya, 10 menit tu. Lôn tuan peugah saboh sejarah. Nyoe kon sejarah lam kitab, tapi kisah nyata. Ketika lôn tuan watèe di dayah, dalam tahun 80 sekian, lôn tuan baca saboh majalah watèe nyan. Diceritakan tentang nama orang yang terkaya di dunia, terkaya nomor satu. Meunyoe bahasa Inggris, number one. Nomor satu terkaya di dunia. Siapa? Seorang yang dilahirkan di Arab, keturunan Timur Tengah, karena orang tuanya berbisnis di Amerika, dibawa ke Amerika, berbisnis di Amerika, kaya raya di Amerika, dan menjadi orang yang nomor satu terkaya di dunia, yang tinggal di Amerika, yang bernama Adnan Khashoggi. Siapa namanya? Adnan Khashoggi. Nyang dudoe nan silop. Nan silop urat Khashoggi. Nyan lé ata publik jipeugah nyan hana mampu. Nyan, Adnan Khashoggi. Dubna kaya Adnan Khashoggi, nyoe peugah mantong, bisa tabayangkan dubna kekayaan Adnan Khashoggi. Dia orang yang terkaya, punya rumah yang luar biasa besar, cukup raya rumoh. Ateueh rumoh na pesawat terbang milik pribadi. Nyang beutôi rumoh lagèe nyoe kan? Nyoe na lapangan teumpat treun pesawat. Neubayangkan ubé na rumoh nyang jeuet peugöt lapangan pesawat terbang. Meuseu rumoh ubit tapeugöt lapangan pesawat terbang ka meupunggeng kan? Meupunggeng. Rumoh rayeuk lôt lapangan pesawat terbang. Pesawat terbang milik pribadi. Berapa ratusan miliar, bahkan triliunan, harga satu pesawat. Itu baru pesawat. Di rumoh jih banyak pembantu, na ureueng agam pembantu, na ureueng inong, nyang inong-inong mantong 100 droe aneuk gadis yang dipekerjakan di rumah. Kadang nyang sampôh brôh laén, rhah pingan laén, nyang rhah ija laén, gosok bajèe laén, meunyoe keurawat nyang ceupék aneuk aki laén, ceupék pinyueng laén, ceupék boh idong laén, ceupék jaroe laén. Nyang keurawat meunurot keurawat meunurot nyan ureueng nyoe. Nyan ka tugaih maséng-maséng. Nyan awak inong Teungku. 100 droe awak inong. Cukup lagak-lagak ureueng. Gèt-gèt awak gampông tanyoe mandum. Nah, ka ya? Na meunikah nyan hana. Dosa. Teungoh malam Adnan Khashoggi keuluwa rumoh. Ijak mita parék, ijak mita kayèe-kayèe, ijak éh lam keubon-keubon, lam vila-vila nyang keubon-keubon jih, ijak éh, ijak bak kayèe, ijak éh lam parék-parék. Itanyong lé aneuk buah, "Eh, bos Khashoggi, rumah besar kok tidur di parit?" Iseuôt, "Aku sedang mencari ketenangan jiwa." Ternyata Adnan Khashoggi yang begitu besar jumlah hartanya belum bisa membuat jiwanya tenang, jiwanya tentram, jiwanya aman. Kenapa? Karena selalu berlumuran dengan dosa. Tak akan pernah merasakan ketenangan ketika kita berdosa kepada Allah. Ingin bahagia, taubat kepada Allah. Semoga dosa terampuni. Nyoe nyang pertama. Ureueng bahagia pertama, ureueng beuampon dosa. Nyang kedua, soe ureueng bahagia nyang kedua? Mangat bahagia, soe? Orang yang punya sirajun mudhiyah, lampu yang terang. Sirajun mudhiyah, lampu yang bersinar. Apakah lampu listrik? Bukan. Ureueng jameun hana listrik, tapi bahagia. Payah cilot, tenang jiwa. Apa pula lampu yang dimaksud? Adalah ilmu yang bermanfaat. Ilmu. Nyan ilmu nyan bagaikan lampu. Orang tidak punya ilmu, persis lagèe moto hana lampu. Honda hana lampu. Tajak bak jalan moto nyan, hana lampu. Moto tan lampu, Honda tan lampu. Saboh timu keu barat, saboh barat keu timu. Pat meurumpok dua keu. Nyang keu bak mieng moto. Nyang kinan keu nyang meusapat keu Honda ngon moto bak mieng moto, bak keu moto meurumpok pakon. Moto han deuh di ureueng, ureueng han deuh di moto. Karena hana lampu. Nyan. Geutanyoe lam udép nyoe hana ileumèe lagèe hana lampu. Berbenturan, berbenturan dengan agama Allah, aturan Allah berbenturan, dilanggar aturan, tagidong, tameupok, tameuhat, pakon meukaleueng. Pakon hana takalon nyan? Undang-undang negara berbenturan. Kenapa? Tidak punya ilmu. Jadi hana ilmu lagée hana lampu. Nyan lagée moto hana lampu, lagée rumoh hana lampu, leueng seupôt, meupok hana tajak. Begitulah perumpamaan. Hidup bahagia adalah hidup yang punya penerang. Siapa itu penerang? Yaitu ilmu yang bermanfaat. Makanya tu yang selamanya tapeugah. Gurée geutanyoe, nyan, Teungku Rijal, Niak Seumeubeuet keunoe. Kon hana geuteupeue jak, geulakée watée. Hana watée teugeulakée. Le teuisi pahoe laén. Bak peunjara na Niak Seumeubeuet droe nyan. Lôn sabe lôn kalon bak live. Lôn kalon luar biasa. Tapi geubi watée keu geutanyoe. Nyoe mak geujak bi iéleumé. Maka lagée neupeugah lé Abi, ukeue beuna ureuëng agam bagi bancara. Ureuëng inong beuna, ureuëng agam beuna. Nyang ukeue-ukeue lam rumoh-rumoh nyoe talakée beujeuet keu dayah jih keudeh. Peugah rumoh peue laén. Ya, dayah jih peugah ukeue. Ha. Insya Allah, insya Allah. Ya, ban. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyoe peureulée iéleumé, beuet mak. Beuet iéleumé tauhid, bék ipeumurtad lé gob. Beuet iéleumé tauhid, bék ipeusesat lé gob. Ha, beuet iéleumé fiqah, mangat tateu'oh ibadah keupada Allah. Mangat meuri nyang teuh, nyang teuh sah, nyang teuh bateue. Beuet iéleumé tasawuf, mangat geutanyoe gleh até, bék dengki, bék ria, bék teukabu, bék bateue amai teuh. Nyang peunyakét até nyan bateue amai, siplôh boh peunyakét até nyang meunyoe iduek lam até geutanyoe, bateue amai teuh peunyakét até nyan, Teungku sekalian. Kiban cara taturi gata nyan. Lheueh ka taturi, kiban cara tapeugleh, tapeuubah gata nyan. Nyoe keuh peureulée iéleumé peungeutahuan. Orang bahagia, yang kedua, orang yang punya ilmu yang bermanfaat. Kedua, soe nyang keulhée ureuëng bahagia? Orang yang punya markabun sari', kendaraan yang cepat. Kon moto, kon Honda, nyan kendaraan. Peureulée jak Medan na kendaraan cepat, jak Banda Aceh na moto cepat. Kita bahagia orang yang punya kendaraan yang cepat. Apa itu kendaraan? Adalah amalun salihat, amal-amal yang saleh. Sie keureubeuen, insya Allah geupeujeuet kendaraan uroe kiamat. Ya, menyembelih akikah, menyembelih kurban, menginfakkan harta di jalan Allah, membangun pesantren, membangun masjid, menyantuni anak-anak yatim, menyantuni fakir miskin, dan tempat lain yang bermanfaat. Silakan untuk mencari amal yang saleh sebagai kendaraan yang mengantarkan kita, yang mempercepat perjalanan nanti di hari akhirat pada menempuh titi siratal mustaqim. Amin. Ya, mita amal nyang saleh mah. Hék tajak bak titi nyan. Titi siratal mustaqim nyan. Geupeugah lam kitab kan, titi nyan geubentangkan di ateueh neuraka Jahannam. Geupeugah lam kitab Daqaiqul Akhbar, di bawah titi api neuraka, di ateueh titi api neuraka, di rot uneuen apui, rot wie apui. Kan peuséh lagée laôt phon geutanyoe. Lagée laôt phon geutanyoe. Yup ateueh, wie uneuen apui. Nyan ateueh titi nyan nyang geubentangkan geuyue jak. Soe nyang lewat, berhasil. Nyang hana lewat, gagal. Na nyang jak ngon lagée kilat, lagée kilat peue? Cing! Ka lewat. Na nyang hana meugeuteupat pih titi nyan ka lam syeuruga keudeh. Nyan soe? Ureuëng nyang beuramal amal lam donya nyang geurahasiakan amal rahasia, maka ureuëng nyan rahasia tamong syeuruga, hana ikalon lé gob, hana iteupeue lé gob ka lam syeuruga. Peue amai rahasia? Amai puasa. Nyan amai rahasia. Hana jiteupeue lé gob meunyo hana tapeugah. Nyan lôn duek ngon droen saboh meuja. Hana lôn peugah lôn puasa, teungku hana teupeu lôn puasa. Ka meunan. Pajan na cit geuyue peugah. Geuyue peugah droe puasa, geuyue. Pajan watée itinat lé gob. Watèe teunak lé gob, iseuep lé gob, iteumé kapu, geuyue peugah, "Inni shaimun." Keupeue tapeugah nyan? Peurtama, mangat bèk taroh, bèk roh tabalah teunak. Nyang keudua, mangat jiteupeue jih teuh tapuasa. Nyan ban, berarti geutanyoe nyoe teuh tapuasa, bèk teunak lé jih, dan mangat geutanyoe ék tatheun droe ngon tapeugah geutanyoe ka taingat keupada puasa. Nyan meunan mak. Jadi geubentangkan. Na lam jak ngon punggong, jak ngon tapak, jak plueng, jak ngon dada, na nyang rhot pèk pok, pèk pok, pèk pok, udah yub, rhot. Saboh-saboh rhot. Peureulèe kendaraan nyang cepat, nyang mita amal ureueng nyan. Nyan Nabi watèe singoh uroe kiamat, watèe ureueng geulewati titi Siratal Mustaqim, Nabi bak ulèe titi neudong. Neukalon lé Nabi ureueng nyang jak bak titi Siratal Mustaqim, na nyang rhot u miyueb, na nyang lewat beurhasil. Nabi geumeudoa, "Ya Rabbi, sallim ummati. Rabbi, sallim ummati. Rabbi, sallim ummati. Selamatkan umatku, ya Allah. Selamatkan umatku, ya Allah." Gobnyan Nabi sayang keu geutanyoe. Bak ulèe titi Nabi neudong, neulakèe beuseulamat geutanyoe. Bèk rhot lam titi Siratal, bèk rhot lam neuraka Jahannam. Gobnyan mak sayang Nabi keupada geutanyoe umat. Wajar that tapeugah peringatan, taperingati Maulid Nabi, taberselawat keu Nabi, tapeuri uroe lahé Nabi, karena Nabi cinta sekali kepada kita umat. Nyan ka, nyoe ka lôn tuan peugah keunoe bacut. Nyan, nyoe bunoe peugah dan peugah, ureueng bahagia nyang keulhèe, ureueng nyang na amal nyang saleh. Mangat cepat na kendaraan uroe kiamat, mita amal lam donya. Karena ka tapeugah bunoe percepatan di Siratal Mustaqim, maka lôn tuan peugah bacut. Nabi geudong bak ulèe titi, geumeudoa keupada geutanyoe, geumeudoa bak Allah, beuseulamat geutanyoe. Bèk rhot lam titi sirat, bèk rhot bak titi, jatuh dalam neraka Jahannam. Nyan, nyoe takeubah tanyong lé beuh, tacok tanyong. Nabi geudong bak céng mak, bak timbangan amal mizan. Mizan nyan geubayangkan lagèe céng méuh. Rot wie na ôn céng, rot uneun na ôn céng, rot wie, rot uneun. Rot uneun geupeuduek amai göt, amai saleh rot uneun, amai jahat rot wie. Geutimang treuk. فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Barang kasoe nyang geuhon amal keubaikan, maka dia di dalam ridha Allah, dalam syurga Allah. ومن خفت موازينه فأمه هاوية. Barang kasoe nyang ringan amal keubaikannya, beurat amal keujahatannya, maka ibunya neuraka Hawiyah, teumpat keumbalinya keupada neuraka Hawiyah. Nyan keuh mak, beuleu amai keubaikan. Mita amai beugöt. Beugeuhon amai. Nyan, nyoe lôn tuan peugah saboh rahsia. Rahsia amai geuhon. Lôn takeubah Nabi. Nabi peugah. Tanya. Peue peugah Rasulullah? Isnani khafifatani 'alal lisan, tsaqilatani 'alal mizan. Ada dua perkara yang ringan ketika lidah mengucapkannya, tapi berat ketika ditimbang di hari kiamat. Tabaca ringan, geutimang geuhon. Peue dua nyan? Subhanallah walhamdulillah. Pertama kalimat subhanallah, yang kedua kalimat alhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Meunyoe trok lom keudeh tuan, geuhon lom. Nyan tabaca hana geuhon. Hana treb, tapi 'oh geutimang amai, meuiet-iet céng di uroe kiamat. Uroe droeneuh. Nyan ban. Na ureueng watèe geutimang amai geuhon wie, phui uneun. Nabi sayang that-that keu umat neuh. Neubantu lé Rasulullah. Neupeugah geucok seureuban Nabi geupeuleuek bak céng rot uneuen. Mangat meupeungéng lé peugeuhan uneuen. Na lé geupeuleuek seureuban Nabi ka geuhan uneuen. Syufaat Rasulullah tamong syeuruga. Na nyang ka geupeuleuek rot uneuen seureuban Nabi ka imbang, ka meunoe-meunoe santeut, 50-50. Antara wie ngon uneuen ka santeut. Geucok rida Nabi geupeuleuek rot uneuen lom, ka geuhan rot uneuen. Alhamdulillah, tamong syeuruga. Tapi cukôp jai cit ureuëng nyang han jeuet tabantu. Nabi singoh uroe kiamat ka geuupayakan meujungkat céng rot wie, kok geuhon. Seumayang tan, gob keu galak geupoh, geuupat gob, geucaci maki gob, óh lheueh nyan hana geupuasa Ramadhan. Pokok jih ubena desya na lagée nyan. Óh geucéng amai lé Allah, geuhon that-that rot wie, geucok seureuban Nabi geupeuleuek rot uneuen, hana lé beudôh. Geucok rida Nabi geupeuleuek rot uneuen, hana lé beudôh. Keuneuk geukheun, "Faman thaqulat, faman khaffat mawazinuhu, fa ummuhu hawiyah." Karena gata ringan that amal kebaikan, maka tempatkah lam neuraka Hawiyah. Segala cara dipersilakan. Dan segala hormat, pane hormat nyan. Bapak sekalian yang dirahmati Allah, maka lam dunia mita amai mak beujeuet kepada amal yang saleh, yang jeuet kepada kenderaan yang cepat, baik dalam dunia maupun singoh uroe akhirat. Hai mak meutuwah. Ya. Amai saleh nyan, amai saleh nyan. Dum uroe kiamat, uroe nyang paleng huru-hara, uroe nyang paleng susah, uroe nyang nafsi-nafsi. Tapi jeuet keu pembantu geutanyoe, jeuet nyang tolong geutanyoe daripada azab Allah lam dunia, lam uroe akhirat tanyoe. Apalagi dalam dunia. Susah dunia kecil, sempit dunia gam kecil. Meunyoe dum keusempitan akhirat, dum susah akhirat, ék dibantu lé amai keubaikan, apalagi susah dunia. Maka jangan ragu-ragu, banyakkan amalan saleh, banyakkan amalan saleh. Usahakan beuampôn dosa neubi lé Allah. Insya Allah, dunia akan kita aman, tentram, tenang jiwa, tenang batin. Ya, na cara bak Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa kepada Allah, Allah memberikan jalan keluar. Susah na cara seunang, sempit na cara luwah. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Geubri rezeki lé Allah dengan tanpa diduga, hana teujalak awai inan na rezeki, tapi na rezeki geutanyoe inan neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet ureuëng bahagia, soe lom, rajulun lahu imra'atun salihah, orang yang punya isteri yang salihah. Ya, jadi ureuëng bahagia soe lom, ureuëng agam nyang na geumiliki peurumoh nyang saleh. Ureuëng inong lagèe nyan cit. Ureuëng inong nyang bahagia, ureuëng inong nyang punya suami nyang saleh, nyang beuakai, nyang seutia, saling pengertian, kan? Nyan ban. Nah, bisa membagi rasa, membagi perasaan. Pokoknya saling menjagalah. Itu akan bahagia seorang perempuan, sebagaimana seorang lelaki akan bahagia ketika memiliki isteri yang salehah, maka isteri akan bahagia ketika kita punya suami yang saleh. Nyang galom-galom na, upayakan beu nyang saleh. Nyang ka-ka na, nyang salah ka peusaleh. Tahu na? Ya. Oh, galom saleh, ka meudoa bak Allah peusaleh. Ya, bah. Nyang bèk meunoe, hana kutueng geuli, hana saleh, nyoe keuneuk mita nyang saleh. Nyan kon saleh keu nyang meunan. Nyang salah, nyan kon saleh. Nyan, kampung mak kon. Ka. Buka. Soal. Kita tanya. Mengenai soal. Jika ditanyai orang kita, apa ciri-ciri isteri yang salihah? Nyang mudah-mudahan na bak geutanyoe mandum. Nyan, ciri-ciri, tanda-tanda ureueng inong nyang saleh. Neupeugah Nabi, ureueng inong nyang saleh, tanda-tanda nyang pertama, "Iza nazartaha sarratka." Apabila engkau suami memandang kepada istrimu, istrimu itu sanggup menggembirakan, membahagiakan hatimu. Nyan tanda pertama. Kalau teugeue teupeureumoh, ya. Ya, Pak. Tapi menenangkan jiwa, bisa tentram, bisa bahagia, bisa menggembirakan hati suami. Ketika engkau memandang kepadanya, iza nazartaha, ketika engkau menilik, memperhatikan kepadanya, engkau bisa sarratka, dia itu bisa membahagiakan, menggembirakanmu. Ini yang pertama. Ya, jadi nyan kana tanda pertama bak geutanyoe ureueng inong, tanda ureueng inong nyang salehah. Ya. Kampung makan. Bèk orang kahon tu kan. Nyan, ka hana bahagia tu. Ka meunan? Berbahagia. Sarratka, mampu menggembirakanmu. Yang kedua, wa iza ghabattaha. Ketika engkau tidak di rumah, engkau jauh dengannya, hafazat nafsaha wa malaka. Dia itu sanggup menjaga kehormatan dirinya dan sanggup memelihara harta suami yang dititipkan kepada istrinya. Nyan tanda yang kedua adalah iza ghabattaha, ketika engkau tidak bersamanya, jauh daripadanya, kadang jak mita rezeki hana di rumoh. Gaib ngon geutanyoe. Kita yang jauh dengan suami sanggup menjaga kehormatan diri. Ya, ban, kehormatan diri nyang ureueng inong ka muphom. Dan juga menjaga harta yang dititip oleh suami. Ya, suami pergi, geukeubah harta, geukeubah péng bak droe, kadang na ATM, geujok. Nyan han tapakèk ureueng pat, tapakèk bak nyang jeuet tapakèk, nyang jeuet, nyang geuridha lé gobnyan tapakèk. Nyan teumasok ureueng inong ciri-ciri nyang salihah. Jadi, jeuet geupeugah kan, ureueng kriet, ureueng nyang kriet, nyang paleng gak iduek kriet, nyang keu ureueng inong kriet. Nyan, bah. Pakon? Tapi hana lakoe ureueng kriet, nyang gét. Meunyoe hana kriet, takot royal tu. Keubah péng geujok ATM, bagian buang-buang. Ya, kan, bagian buang-buang, bagian pokok jih nyang royal. Boros. Ya, boros. Ya, tapi ketika kikir, dia pelan-pelan pada menjaga, pada mengeluarkan harta. Tapi, ya, ngon mak teuh hana kriet. Ngon yah teuh hana kriet. Aneuk wajéb bi nafakah mak, nafakah ayah. Apabila ayah dan mak meusapat dua sifeuet. Pertama, leumoh, nyang keudua, gasien. Wajéb bi nafakah lé aneuk, apakah aneuk agam atawa aneuk inong. Tanyoe ureueng inong, mak tanyoe gasien, leumoh, yah tanyoe gasien, leumoh. Wajéb bi nafakah lé tanyoe aneuk keupada ureueng chik. Nyan, bah, meunyoe na taroh jok, meunyoe na talakoe, lakèe idin. Meunyoe tasuami teuh, nyan taroh jok. Nyan keu mak keu ayah, nyan nafakah wajéb. Meunyoe ureueng chik keu aneuk, wajéb bi nafakah lé yah keu aneuk apabila aneuk na dua sifeuet. Peurtama ubeuet, nyang keudua gasien. Meunyoe ka ubé-ubé geutanyoe ubeuet. Nyan adak gasien pih hai hana payah, hana wajéb lé nafakah. Ya, bah, hana wajéb lé nafakah bak ureueng chik, meunyoe aneuk ka rayeuk walau gasien. Lagèe kaya, hana wajéb nafakah walau ubeuet. Cok bak tadroe. Ya, jeuet geucok bak harta aneuk. Tapi cukôp gèt akai yah geutanyoe, akai mak geutanyoe, han geucok bak harta geutanyoe. Tapi geucok bak harta droe geubri nafakah geutanyoe. Droen mak keunan nyoe tajak bak gob ibi seudeukah keu aneuk miet. Na kan? Tajak bak jamé-jamé nyang keunan ibi seudeukah lé gob keu aneuk miet. Ya, seudeukah katanya 50 ribèe, 100 ribèe, 20 ribèe, 5 ribèe, 10 ribèe. Seudeukah goe. Nyan meugeupeujaro bak aneuk. Nyan teuh. Pulang geukheun. Nyoe pat nyak beuh. Nyan ka bloe barang keupeue teuh. Nyan ban. Jeuet geucok lé mak. Payah bayeue. Nyan, payah bayeue. Tapi lé mak jeuet geucok ata nyan, geubi nafakah keudroe. Nyan, geubloe breueh ngon péng nyan, geubi nafakah keu aneuk. Jeuet. Nyan memang ka beurhajat, hana péng lé, jeuet cok ata nyan. Man jeuet geupajoh lagèe nyan. Geuh nyan hak takheun. Jeuet, lagèe geutanyoe tapajoh harta aneuk yatim, na gob pi. Tatagun lé geutanyoe, harta mita laén, karena tapeutimang aneuk yatim, jeuet pajoh harta aneuk yatim, ubé hajat. Nyan hana peue-peue nyan. Teungku sekalian, nyan. Jadi, ciri-ciri ureueng nyang saleh adalah, pertama, ketika kita memandang dia bisa menggembirakan hati suami. Yang kedua, ketika jauh dia dengan suami, suami jauh dengannya, sanggup menjaga kehormatannya dan sanggup pula menjaga harta suami. Nyan, nyan ureueng inong nyang meunan. Insya Allah, Nabi neupeugah, "Ayyu mar'atin shallat khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at zaujaha wa hafazat nafsaha wa malahu." Siapapun perempuan yang taat kepada Allah, yang taat kepada suami, taat kepada suami, taat kepada Allah. Wa hafazat nafsaha, menjaga kehormatan dirinya, wa malahu, dan menjaga harta suaminya. Qila laha yaumal qiyamah, nanti hari kiamat dikatakan oleh malaikat baginya, "Udkhulil jannah, eh perempuan bahagia, masuk kamu ke dalam syurga, masuk syurga." Min ayyi abwabin sya'at. Ma min ayyi abwabin syi'ti, mana pintu syurga yang kamu sukai. Lapan boh pintu syurga teuhawa nyan tamong uroe kiamat. Peue pangkai? Taat keu Allah, taat keu lakoe. Sebaliknya, hana geuteurimong lé Allah amai sidroe ureueng inong, puasa ureueng inong nyan, haji ureueng inong nyan, zakeuet ureueng inong nyan, seudeukah ureueng inong nyan, apabila maté ureueng inong nyan dalam keuadaan teumeureuka ngon lakoe. Ureueng inong na cit teumeureuka ngon peurumoh. Ureueng inong mantong teumeureuka ngon lakoe. Ureueng inong ureueng agam na cit. Soe ureueng agam teumeureuka ngon peurumoh? Ureueng agam nyang menyia-nyiakan hak isteri, tidak memberikan nafkah, tidak mendidik dan membimbing istrinya, bersalah dengan Allah, itu namanya durhaka ngon peurumoh. Karena pakon? Hana geubi hak-hak isteri nyang na bak suami. Jadi saling ada. Isteri punya hak pada suami, suami pun ada haknya terhadap isteri. Lôn tôb haba malam nyoe. Ya, nyoe ka lôn tuan tôb ngon saboh seujarah, ya? Ya. Meupaké mangkat teulat. Pukul ka 2 jeuem. Awai tameulai 9.30 ka 11.30. Induek dah. Ha, nyoe tatôb haba. Di masa Rasulullah, na sidroe ureueng inong cukup saleh. Gobnyan ka lheueh geumeukawen. Nan geuh Muti'ah. Soe nan geuh? Muti'ah. Muti'ah. Siuroe lé Fatimah neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ayah, soe ayah ureueng inong uroe kiamat barisan pertama masuk syurga?" Neujaweueb lé Nabi, "Oh anakku, kalau memang engkau ingin tahu siapa perempuan yang barisan pertama masuk surga, golongan pertama masuk surga hari kiamat, kalau memang kamu ingin tahu, pergilah kau ke kampung pulan. Di situ ada seorang perempuan yang cukup saleh, yang cukup taat kepada suaminya, yang bernama Muti'ah. Itulah orang yang termasuk generasi pertama masuk surga hari kiamat." Penasaran lé Fatimah, peue ibadat geupeubuet ureueng inong nyan sampai meurumpok tamong syeuruga awai, peue ubat geupajoh, peue resep geujép. Nyan, geujak lé Mutiah, lé Fatimah, geujak seutôt Mutiah nyan. Trok keudeh, ka trok bak rumoh Mutiah. Keubeutulan lé Mutiah ban geuteurimong amanah mantong bak lakoe geubeunôh watèe geuteubiet suami geujak mita rezeki. Geukheun lé suami, "Dek." "Ya, Bang, ada apa?" "Abang mau pergi cari rezeki, dak basa geutanyoe." "Boleh, Bang, selamat, semoga dapat rezeki yang berkah. Abang, ada pesan apa, biar kujaga pesan itu." Geulakèe wasiet, geulakèe peusan bak suami geuh. Geukheun sikrek lé lakoe bak peurumoh, "Dek, aku berpesan, kalau nanti selepas aku pergi, ada tamu yang datang ke rumah, sampaikan kepada tamu kita, minta maaf, nggak boleh masuk tamu ke rumah selagi aku nggak di rumah." "Oh, insya Allah, amanah akan kujaga." Nyan, peue geuamanah? Meunyoe trok jamé u rumoh. Na awak Indonesia nyoe. Maksud jih, ya hanjeuet basa Aceh na. Mungkin na hanjeuet, lôn capluk BO. Buka. Geupeugah bak peurumoh, "Dek, lôn teubiet mita rezeki. Meunyoe trok lôn, meunyoe meulikot lôn jak trok jamé u rumoh, peugah bak jamé lakèe meu'ah. Bèk peutamong jamé u rumoh, meunyoe lôn hana i rumoh." "Gèt, Abang, akan lôn jaga amanah dan peusan." Beudôh di lakoe geuteubiet. Nyan keuh meulikot lakoe geujak trok di Fatimah bunoe. Geudok-dok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" "Aku." "Yang aku itu siapa?" "Fatimah binti Rasulillah." "Oh, Fatimah. Lôn lakèe meu'ah beurayeuk, Fatimah." "Peue na?" "Keubeutulan lakoe lôn bunoe watèe neujak dan mita rezeki neukeubah amanah bak lôn. Apabila gobnyan hana i rumoh, han geubri tamong jamé u rumoh meunyoe trok. Ka geupeugah abang lôn jarak jauh sedikit. Engkau di luar, aku di dalam." "Alah, hai gata meutabé-tabé inong, droeneuh inong, lôn inong." "Bukan masalahnya. Ini amanah. Kheun lakoe lôn hana bri tamong jamé. Hana geupeugah agam ngon inong. Ka keuneuk lôn jaga amanah nyoe. Bèk neutamong dilèe. Meunyoe bit neutamong, jeuet. Singoh neugisa. Lôn lakèe idin lé eunteuk bak suami lôn watèe geuwoe. Boh ka jeuet nyang meunan lôn gisa, lôn jak gisa lôn. Bèk tuwoe, tuwoe lôn lakèe idin." "Gèt, Fatimah." Ka keuh geuwoe Fatimah. Hana trép lé Fatimah woe, mata uroe ka seupôt, ka trok geuwoe lakoe geuh. Ka trok geuwoe linto u rumoh. Nyan watèe trok geuwoe linto, nyan tanda ureueng inong geuakai. Kon ban trok geuwoe lakoe geumpèk-pèk baju. Tapi bagi bancit, geupreh geupiôh hèe. Ya, keumanoe-manoe ilèe, sambil makan bersama geupeugah, "Teungku abang, na lôn tuan, nyoe cit lagèe teujalok droeneuh bunoe. Trok jamé bak geutanyoe." "Soe?" "Fatimah binti Rasulillah." "Oh, alhamdulillah, trok ureueng mulia bak rumoh geutanyoe. Meukiban teuma?" "Hai lagèe amanah droeneuh lôn. Neupeugah hana bri tamong meunyoe droe hana i rumoh." "Alah, hai gata, maksud lôn, jamé nyang trok u rumoh hana lôn hana tamong, jamé agam. Meunyoe jamé inong hana peue-peue." "Eh, hana neupeugah meunan. Neupeugah jamé, neupeugah lôn agam inong saban. Jadi meunyoe inong jeuet, jeuet, nyang bèk ureueng agam." Ka keunan idin, singoh uroe lé Fatimah gisa lom. Lakoe ka geuteubiet mita rezeki. Trok Fatimah lam rumoh. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Di luar siapa?" "Aku Fatimah binti Rasulillah. Udah balik. Apa boleh masuk hari ini?" "Aduh, Fatimah, aku minta maaf ya. Kemarin aku salah paham. Ternyata yang suamiku bilang nggak boleh izin, nggak boleh masuk kalau suami nggak di rumah, tamu yang laki. Kalau tamu perempuan boleh." Geungieng lom lé Fatimah. Rupanya itu tak teuingat neuh. Hasan. Peue teuma nyoe, pakri teuma lôn na iseutôt sinyak. Puroh sinyak droeneuh. Geugeue. Agam. Oh, meunyo agam hana peue-peue, neutamong droe dalam neukeubah jih nyoe. Geupike lé Fatimah kiban takeubah aneuk miet luwa. Alah si nyan Hasan, alah si nyan Husein. Nyang si nyan Hasan, si nyan Husein. Hana geuingat lé lôn, leubeh-leubeh aku ka trép. Nya. Ka keureudoe geukheun, hai. Meunyo han tabitamong si nyak lôn u dalam, lôn hana lôn tamong. Buka jeuet nyang meunan. Sabab keu ahli suami lôn meunyo jamé agam han jeuet tamong. Jamé inong jeuet. Boh teulakée ding keulayi, boh beugisa keulayi. Göt geuseuôt. Geuwoe Fatimah. Watée trok geuwoe lakoe geupeugah lom bak suami geuh, "Teungku abang, Fatimah geugisa lom meunoe." "Oh, alhamdulillah. Kiban teuma?" "Nyan, lheueh tamong." Geupeugah jeuet tamong ureueng inong, jeuet tamong ureueng agam. Keubeutulan na geuba si nyak geusaboh. Agam, ka keuh lôn peugah ilôn, yue keubah si nyak ileuen, yue tamong nyang u dalam. Han geutem tamong sabab si nyak mantong ubeuet. Ubena si nyak geuba agam nyan, ubeuet mantong-mantong geudingku. Alah gata, maksud lôn, jamé agam nyang hana tamong meunyoe lôn hana i rumoh, nyang ka meureuwoe. Ureueng agam ka rayeuk. Nyan, nyan nyang hana peutamong. Oh, hana neupeugah meunan lôn, kira teuma agam saban mandum. Trok tingkat nyan mak geujaga amanah suami. Ingat lôn, nyan lagée nyan ubong meuseue. Siuroe geujak lam uteuen nyang mita jinot 2 gram. Geulhat ju bak paih geuék, taék bak rinyeun geulhat bak ubong. Geuwoe lakoe geukalon hana beureukat, nyan keupeue teudek nyang jinot 2 gram? Nyan Teungku Abang sengaja lôn tuan keubah. Kadang bak lôn tuan peugah haba, teupeh até droeneuh, kadang salah buet lôn, teupeh até droeneuh, kadang neuneuk poh lôn sigoe-goe. Bèk hék-hék lé mita keu aju-aju, neucok bak bong neupoh keu aju. Trok tingkat nyan han geupeujra lakoe geuh, ngon kayèe ngon poh geuh keubah. Tang meunyoe mutiah gampông geutanyoe, kon meucinu. Alèh ai peuduek bak ulèe, geutanyong lé lakoe geuh, nyan peue nyan? Alèh, keupeue teuh? Keudroe nyang salah. Hana payah poh, keudroe, keudroe. Nyan ban. Hai. Akhirnya peue teuma oleh Fatimah geusadari, oh, alangkah benar Ayah bilang, orang pertama, golongan pertama termasuk masuk surga adalah Mutiah. Karena Mutiah begitu taat kepada Allah dan begitu cinta dan taat kepada suami. Paling mangat ureueng nyang tamong syurga, dua pue pangkai, taat keu Allah, taat keu lakoe. Taat keu Allah rôh dalam jih patéh haba Allah, nyang geuyue peubuet, nyang geutham tinggai. Teumasok patéh haba Nabi, karena nyang yue patéh Nabi, Allah cit. Nyan, taat keu lakoe, beugöt ngon ureueng chik. Nyan, jadi ôn takupas panjang, tasingkatkan taat keu Allah, taat keu lakoe. Jabaran jih panjang di situ. Insya Allah, isteri itu akan mudah masuk syurga. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya, cibuk jaroe sudah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولأستاذنا ولجداتنا ولأستاذنا ولأستاذاتنا ولمعلمنا ولمشايخنا ولمن أحسنوا إلينا ولمن أساءوا علينا ولمن هو حقوق علينا ولمن ظلمناهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لنا وإياهم يا الله. فاغفر لنا وإياهم يا الله. فاغفر لنا وإياهم يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا وإياهما ذرية طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا وإياهما ذرية طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا وإياهما ذرية طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ببركة صلواتنا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وببركة تعظيمنا وتكريمنا لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اجعلنا وأولادنا وذريتنا من علمائك العاملين. ربنا إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. وإنا نسألك رزقا طيبا، وإنا نسألك رزقا طيبا حلالا مباركا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا، وإنا نسألك حياة طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك هذا المكان واجعله مثابة ومباركا للناس. اللهم بارك هذا المكان واجعله مثابة ومباركا للناس. اللهم بارك هذا المكان واجعله مثابة ومباركا للناس. آمين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا أرحم الراحمين. آمين. Ampunilah dosa kami dan dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunilah dosa kami dan dosa kerabat-kerabat kami, saudara kami, suami kami, istri kami, dan orang-orang yang telah berbuat baik kepada kami, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah kami sebagai anak yang menjadi sebab orang tua kami Engkau masukkan ke dalam syurga-Mu, ya Allah. Janganlah Engkau jadikan kami ini sebagai penyebab orang tua kami Engkau masukkan ke dalam neraka-Mu, ya Allah. Ampunilah dosa orang tua kami, ya Allah. Jadikan kubur keduanya, ya Allah, jadi kebun syurga-Mu, ya Allah. Jangan Kau jadikan kubur orang tua kami lubang api neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, gandakan amal kebaikannya, ya Allah. Ampunilah dosanya, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, tutuplah segala pintu azab daripada mereka semuanya, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah kami anak yang berbakti kepada orang tua kami, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami jadi sebab orang tua kami Engkau berikan rahmat dan nikmat-Mu kepadanya, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami sebagai penyebab orang tua kami Engkau bebaskan daripada azab neraka-Mu, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ولوالدينا ولأهل بيوتنا عذاب النار وأدخلنا وإياهم الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Yang berkat kami membesarkan hari kelahiran Nabi-Mu, ya Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan hajat kami, ya Allah, kepada sahibul bait ini, ya Allah. Ya Allah, sampaikan hajat kami, ya Allah, dan hajat sahibul bait ini, ya Allah. hajat kami dan hajat sahibul bait ini, ya Allah. Berikan kepada kami, ya Allah, zuriat-zuriat kami dan zuriat keduanya, ya Allah, anak yang saleh dan salehah, yang mendekatkan, membesarkan dan mengagungkan Nabimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Terimalah doa dan hajat dan harapan kami, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina wa liwalidina wa li ahli buyutina azaban nar wa adkhilna wa iyyahum jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, mari kita membaca sekali surah Al-Fatihah. Taharap Allah beri pahala dari Fatihah kita baca nyoe, dan mari kita hadiahkan pahala kepada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan para sahabat-sahabat beliau sekalian, kepada mandum para alim ulama yang beramal dengan ilmu, para syuhada, para salihin semuanya, dan juga kepada kedua orang tua kita, ibu dan bapak kita, kerabat-kerabat kita, suami isteri yang telah meninggalkan kita, dan juga kepada semua orang yang telah berbuat baik kepada kita, guru-guru kita yang telah memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita. Yang berkat Fatihah nyoe telah kaya Allah pun, ya, aman daripada azab kubur oleh Allah Taala kepada mandum, terutama kebaikan dan betul Allah hajat kita nyoe dan hajat bagi sahibul bait ini, yaitu Teungku Haji Junaidi dan Ibunda Akbar. Akbar. Akbarina. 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 Semoga Allah memberkati keduanya dan berkat kita membaca surah Al-Fatihah. Ala hazihi niyat wa kullu niyatin salihah. Lahum al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Demikianlah, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.